Shemai, mae'r heddiw y 40 o fus Hydref 2024. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, dwi'n mynd i dechrau taflun newydd i mewn yn y iaith rhaglenni PHP gyda'r enw concathtmlphp ac yn wahanol i'r taflun olaf, lle wrth yn rhaglenni i mewn yn y pensaernaidd o'r 9 ddwr gwenydd neu'r client server 9 ddwr gwenydd. Ar gyfer y taflun hwn, dwi'n mynd i rhaglenni dim ond i mewn yn yr cymhwysiad neu app lleol yn unig. Felly, beth ydy'r dibend o'r cymhwysiad hwn? Felly, i mewn yn yr app, dwi'n mynd i creu swyddogaeth yn syml iawn sydd yn unig i darllen enghraifft yr tudalennau wefan i mewn yn y pregell ac wedyn i'w gytatodi i'w gwneud un dudalen fawr. Felly, dyma'r ystyr o'r enw o'r taflun hwn, sef concathtmlphp. Concat ar gyfer y gair concatenation neu gytatodi, ac wedyn HTML ar gyfer y tudalen wefan neu tudalennau gwefan, ac wedyn PHP oherwydd ydyn rhaglenni i mewn yn y iaith hwn. Felly i mewn yn y bregell gyda'r enw PHP proj ar gyfer taflunau PHP i mewn yn y cyfrifiadur lleol hwn, dwi'n mynd i creu yr bregell newydd ar gyfer y taflun hwn, sef concathtmlphp, ac wedyn i fodreio yno fe, fel hwn, a dyma cymhwysiad ar y moment, mae'n hollol gwag. Felly dwi'n mynd i creu yr ffeil cod tadiad ar gyfer y taflun hwn gyda'r enw'r concathtml.php. Oherwydd mae'r gyda ni yr taflun gyda'r enw concathtmlphp, felly dwi'n mynd i galw yr ffeil cod tadiad hwn concathtml.php. Felly dyma'r fy yfedad i ar gyfer y taflun hwn, ond fan hyn rhaid yn dweud mae gyda pob un ei aferiadau gwahanol hefyd. Felly, nawr dwi'n mynd i agor y ffeil ac fel arfer i mewnysod neu mewnbynnu yr tagau dechreuedig ar gyfer yr PHP ac hefyd y cae tag hefyd, sef yr ongl agor cronfach ac wedyn yr gofynod ac wedyn PHP ac wedyn i cael yr rhaniad ar gyfer yr codtadiad gyda'r gofynod ac hefyd y cae ongl cronfach. Felly nawr, dwi'n wedi mewnbynnu yr codtadiad i arddangos yr gwybodaeth ynglyn â'r taflun fan yma, ynglyn â'r cymhwysiad fan yma. Felly yn gyntaf ar llinell 2, mae gyda ni ar ymwelyn gyda'r enw $usage sydd yn gyntaf yn y llinell 3 yn allbynnu gorchymyn neu y ffurfidaeth o'r gorchymyn i ddefnyddio yr cymhwysiad hwn, sef mae angen rhaid i ni yn gyntaf i mewnbynnu yr gorchymyn PHP ac wedyn yr enw'r o'r ffeil fan yma, sef $ ag fi, ac wedyn y gyntaf elfen i mewn yn y dillad hynny, ac wedyn yr hyn yn gallu mewnbynnu diwisiad o'r namin help i arddangos gwybodaeth hon, ac wedyn yn isod mae gyda ni gwybodaeth ynglyn â'r enghraifft swyddogaeth o'r cymhwysiad hwn, ac hefyd yr awdur, y dyddiad, yr hawlfraint ac hefyd yr trwyddiad ar gyfer ei defnyddiad, sef yr MET trwyddiad, lle mae'r hwn yn hollol rhydd ar gyfer pwy bynnag yn eisiau i'w defnyddio ac i'w newid ac i'w defnyddio gyda'r newidiadau. Ac wedyn, fan yma ar llinell 8, ydyn yn proffoli ar gyfer bodolaeth o'r parameter ar y llinell gorchymyn ar ôl yr enw'r o ffeil. Felly, os mae ei yn dechrau gyda namin eich, wedyn ydyn yn allbynnu yr amrywolyn ar gyfer y defnyddiad ar gyfer usage. Nawr, os ydyn yn equip y ffeil, ac wedyn yn rhedeg o gorchymyn, sef i mewn yn yr adolygydd ddim, ydyn yn mewnbynnu yr bychnod ac wedyn gorchymyn PHP, ac wedyn gwacle ac wedyn yr enw'r o'r ffeil hwnnw, sef concathtml
.php namin help fel hwn. Felly, nawr mae gyda ni ar y sgrin gwybodaeth mewn yn amwylyn dollar usage. Felly, nawr os ydyn yn mewnbynnu yr un gorchymyn ond heb parameter ar gyfer yr help neu cymorth. Felly, PHP a wedyn dim ond concathtml.php. Nawr mae'r achlyniad yn hollol gwag fan yma. Felly nawr, rydyn yn gallu rhestru ffeiliau mewn yn yr un pegell ac i ganfod yr ffeiliau tudalen wefan mewn yn un pegell ac wedyn rydyn yn gallu eu gytatodi mewn yn yr un ffeil. Nawr, fan yma ar y llinellau 15 i'r 4 ar 15, mae gyda ni yr rhaniad newydd, lle yn gyntaf ar y llinell 15, rydyn yn gyntaf trwy'r ffwythiant dirname rydyn yn cylchu yr llwybr o'r pegell o'r ffeil cyfredol, sef y ffeil codtadiad fan yma, sef y concathtml.php, a wedyn, oddi wrth yr llwybr, rydyn yn creu yr ail-adroddwr ar gyfer y pegell, yr iterator, neu'r ail-adroddwr. Mae'r gair iterate yn dod oddi wrth y Lladin i ail-adrodd, felly yr iterator yw yr ail-adroddwr. Felly ar y llinell 15 mae'r directory iterator, y pegell ail-adroddwr. Felly rydyn yn creu gwrthrych ar gyfer hyn, ac wedyn rydyn yn aseinio y gwrthrych mewn yn yr arwyddolen gyda'r enw doler dir fan yma. Ac wedyn rydyn yn dodlenni trwy'r rhestro o'r gwrthrychau mewn yn yr ail-adroddwr. Ac wedyn rydyn yn aseinio bob un elfen mewn yn y gwrthrych gyda'r enw dolar ffeil info neu gwybodaeth ynglyn â'r ffeil. Ac wedyn os mae'r enw o ffeil rydyn yn gyrchu yr ffeil enw trwy'r rhedeg yr aelod neu'r modd oddi wrth yr gwrthrych ar gyfer y gwybodaeth o'r ffeil gyda'r enw get file name. Felly rydyn yn tradoddi llinyn achlyniad oddi wrth ffwythiant hwn mewn yn y ffwythiant gyda'r enw substring neu'r is llinyn. Ac wedyn os mae'r enw'r o'r ffeil yn terfynu gyda'r .html, sef pumed olaf lethrennau yn fod yn .html, wedyn rydyn yn allbynnu yr enw'r o'r holl enw'r o'r ffeil fan yma. Wedyn os nawr yn equip y ffeil ac wedyn yn rhedeg ar un gorchymyn fod o blaen. Felly, fan yma ar y foment mae'r allbynniad yn hollol gwag oherwydd does dim unrhyw ffeil sydd yn terfynu gyda'r oldodiad .html mewn yn y ffeil ar y foment. Felly, fan yma mae gyda ni yr Windows arloesio yn arddangos y cymhwysiad o'r pegell cyfredol gyda'r enw concathtml.php ac mae gyda ni dim ond yr ffeil PHP fan yma, codtadiad, ac wedyn yr ffeil ar gyfer yr trwcio. Mae'r gair trwcio, y gair Cymraeg ar gyfer swapio neu i gyfnewid. Felly mae'r ffeil swapio neu trwcio fan yma yn cyfnewid y data ar gyfer yr hwyluso o'r cyflymder o'r meddalwedd o'r adolygydd, sef ddim adolygydd. Felly nawr os ydyn eisiau i greu yr ffeiliau gyda'r oldodiad .html ar gyfer tudalennau wefan, rydyn yn gallu gwneud hyn fan yma. Yn gyntaf, os rydyn yn clicio ar gyfori mewn yn y pegell, a wedyn os rydyn yn dewis newydd, a wedyn newydd docfyniaeth destun fan yma, a wedyn rydyn yn gallu enghraifft rhoi enw fel dydym un, a wedyn yr oldodiad .html, a wedyn fan yma, dwi'n yn gallu adolygu yr ffeil fan yma i greu y dudalen fan fel hwn. I agor gyda'r notepad fan yma. Felly mae gyda ni y gair gobennydd ar gyfer pillow yn Gymraeg, gobennydd.
Felly, ar gyfer y pad, mae gyda ni gar gobell, eich, sydd yn cyfeirio at gar cyfrwy, neu'r saddle, cyfrwy, ond hefyd rydyn ni'n gallu defnyddio y gar gobell ar gyfer yr cyfrwy, y saddle, ac hefyd ar gyfer pad. Felly mae gyda ni yr notepad neu'r nodyn o bell, neu gobell nodyn. Felly nawr, i mewn yn y nodyn o bell, neu'r notepad, neu'r gobell nodyn, rydyn ni wedi creu yr tudalen wefan sydd yn hollol o syml. Mae'n i gyd i mewn yn un llinell, felly mae'n i mewn yn yr lliw cefndir o ysgrifen las. Mae'r hwn y cod, yr 16 neu'r hexadecimal, ar gyfer AA ar gyfer coch, AA ar gyfer gwyrdd, ac hefyd FF ar gyfer glas, sydd yn rhoi lliw yr ysgyfan neu golau glas, ac wedyn mae gyda ni geiriau ffeil, ac wedyn dydym un ar gyfer cyntaf pendiad i mewn yn y cwrdd. Nawr, os rydyn yn clicio ar yr ffeil fan yma, yw agor i mewn yn y poliwr. Felly, dyma'r tudalen wefan fan yma, ac wedyn dwi'n mynd i greu ambell mwy ohonynt trwy'r enghraifft yn adolygu i mewn yn yr un ffeil. Dwi'n mynd i newid y rhif 1 i 2, ac wedyn i droi lliw oddi wrth yr golau glas i'r enghraifft y golau gwyrdd, fel hwn, ac wedyn i'w enwi fel yr ffeil gyda'r enw dydym 2.html, fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i gwneud yr un peth unwaith eto ar gyfer y trydydd ffeil, yw achub fel gyda'r enw dydym 3.html, fel hwn. Ac wedyn yw newid y rhif dydym 3, dydym 2 i dydym 3, ac wedyn i newid yr lliw i golau goch, fel hwn. Ac wedyn i'w achub. Nawr, os ydyn yn agor yr ffeil gyda'r enw dydym 2, felly dyma fe gyda'r lliw y golau gwyrdd, ac wedyn os ydyn clicio ar yr ffeil y dydym 3, dyna fe gyda'r lliw yr golau coch, gyda'r geiriau ffeil dydym 3. Wedyn, yn ôl i mewn yn y cod tadiad, os ydyn yn achub y ffeil unwaith eto, ac wedyn yn awredig yr un gorchymyn, PHP concathtml.php, felly nawr mae gyda ni yr tair ohonynt fan yma. Wedyn nawr, ydyn gallu mewn ysod yr codtadiad i darllen y cymhwysiad i mewn pob un o'r ffeilau, ac wedyn i'w gytatodi i mewn yn yr un ffeil mawr. Felly nawr, beth sy'n digwydd ar ôl yr newidiadau fan yma yw i mewn yn dechreuad o'r doleniad ar gyfer pob un ffeil i mewn yn y bydlell ar yr llinell 17. Felly rydyn yn proffilio ar gyfer yr ododiad o'r .html. Felly os mae'r ffeil yn terfynu gyda'r .html, felly rydyn yn dod i mewn doleniad yn dechrau oddi wrth y llinell 19. Felly os rydyn yn canfod mae'r ffeil enw concathtmlphp.html, felly rydyn yn ymadal oddi wrth yr dolen cyfredol. Felly does dim unrhyw cyfarwydd gyda'r ffeil gyda'r enw concathtmlphp.html, oherwydd mae'r hwn yr ffeil lle rydyn yn ysbynnu y cymhwysiad i gyd o'r ffeiliau i gyd gyda'r
awdodiad HTML. Felly, mae rhaid i ni i anwybyddu y ffel hwn os ydyn ni'n mynd i rhedeg yr codtadiad hwn, y cymwysiad hwn yr al pro. Felly, ydyn ni eisiau i ysgoi neu i ochel yn cyfarweithio ar un ffel fan yma, sef y ffel allbynedig oddi wrth y cyfarwaith hon. Ac wedyn, os nad ydy'r ffel HTML, concathtmlphp.html, sef yr ffel gyda'r holl cymwysiad o'r ffeiliau HTML i gyd. Wedyn, ydyn yn cerchu yr enw'r ffel oddi wrth y gochrych ffel info neu gwybodaeth ynglyn â'r ffel i mewn yn ymrwyl gyda'r enw doler ffel, ac wedyn ydyn allbynnu y neges ydyn yn y canol o'r cyfarweithio ar y ffeil, ac wedyn ydyn yn ffrwydro cymwysiad o'r ffel. Beth yn digwydd yw, yn gyntaf, os ydyn yn edrych ar y canol o'r swyddogaethau neu ffwythiannau fan yma oddi wrth llinell 23 i llinell 29 yw, yn y canol, yn gyntaf, ydyn yn cerchu cymwysiad o'r ffeil. Ac wedyn, ydyn yn alasod yr cae tag neu diweddu tag ar gyfer y body neu corff trwy'r atodi yr unigryw o'r patrymau o'r symbolau ar ôl y cae tag o'r body, sef y tryphlyg canrynod, wedyn y tryphlyg tanilletnod, ac wedyn y tryphlyg canrynod unwaith eto, ac wedyn y tryphlyg tanilletnod unwaith eto, ac wedyn y tryphlyg canrynod unwaith eto. Felly, yr amcan o'r cymlethdod o'r llunen o'r symbolau hyn yw i gwneud yn sicr y mae'r patrwm hwn yn unigryw oherwydd ydyn mynd i ffrwydro neu i hollti cymwysiad i mewn yn y ffel ar patrwm hwn fel gallo y patrwm hwn yn gwenu fel y gwahanod rhwng yr rhanbarthau gwahanol o'r cymwysiad i mewn yn y ffel HTML. Enghraifft, ar ôl yr cae tag ar gyfer y body, ydyn cyn y dechreuad o'r agor tag ar gyfer y body, ydyn yn mewn ysod yr un patrwm o symbolau, ac wedyn yn uchod ydyn yn ffrwydro neu hollti o'r holl cymwysiad ar y patrwm unigryw hwn, lle gallom ni'n dod i hyd o'r tar rhanbarth yn gyntaf, y rhanbarth cyn y dechreuad o'r tag ar gyfer y body, ac wedyn yr al rhanbarth, sef y cymwysiad union yn y body, ac wedyn y trydydd rhanbarth, sef y rhanbarth ar ôl y body. Felly, ydyn dim ond yn dodori union yn yr al rhanbarth, sef y rhanbarth union yn y body. Felly, os ydyn nhw'n yn edrych ar y llinell 30, nawr, union yn y llunyn neu'r amwolyn ar gyfer yr holl cymwysiadau i gyd o'r holl ffeiliau neu'r tudalennau wefan union yn un begell lle ydyn yn cynyddu ac yn gytatodi y holl cymwysiad union yn yr rhanniadaeth o'r body yn yr tudalen wefan. Felly, yn gyntaf ydyn yn alasod yr cae tag ar gyfer y corff neu body gyda'r cae tag ar gyfer y div, ac wedyn ydyn yn gwneud yr un peth gyda'r agor tag ar gyfer y body hefyd. Ydyn yn ei alasod gyda'r agor tag ar gyfer y div, ac hefyd ydyn yn mewn ysod yr llinell newydd hefyd union cyn y tag ar gyfer y agor tag ac ar ôl y tag ar gyfer y cae tag, ac wedyn union yn y llinell 38 ydyn yn ysgrifennu yn cymwysiad o'r holl cymwysiadau i gyd o'r ffeiliau i gyd sydd yn differnu gyda'r awdodiad.html heblaw yr concathtmlphp.html union yn yr ffeil gyda'r enw concathtmlphp.html, ond ydyn yn ei larpio union yn tag ar gyfer HTML ac hefyd body, sef
cyn y cymhwysiad ydyn yn mewn osod yr tagau ar gyfer HTML ac hefyd ar gyfer body, ac wedyn ar ôl y cymhwysiad ydyn yn mewn osod yr cae tagau ar gyfer yr rhain. Felly nawr os ydyn yn eich ffeil, ac wedyn yn alredig yr ungorchymyn, fel hwn. Nawr os ydyn yn edrych i mewn yn pregall. Felly dyna ni, dyma'r ffeil allbynedig gyda'r enw concathtml, php.html, ac os ydyn yn clicio arno fe, dyma'r ffeil gyda'r cymwysiadau i gyd o'r tair ffeil. Nawr, os ydyn parhau i ychwanegu pedwerydd ffeil, trwy enghraifft yn achub yr un fan yma gyda'r enw dydym4.html fel hwn. Ac wedyn i newid lliw o'r gefndir oddi wrth golau goch fel hwn. Ac wedyn i troi y dydym 3 i dydym 4 ac wedyn i'w ychyb unwaith eto ac nawr os ydyn dychwelyd i'r terfynach ac wedyn unwaith eto i alredig yr ungorchymyn. Nawr mae'n wedi synhwyro yr 4 ffeil ac nawr os ydyn yn agor neu datebru yr concathtml, php.html trwy pwyso ar y botwm F5. Nawr mae gyda ni yr pedwerydd rhanbarth gyda'r ffeil dydym 4 i mewn yn lliw melen. Nawr, dwi'n wedi ychwanegu ymrych mwy o'r newidiadau i mewn yn y cod tadiad fan yma. Felly yn gyntaf ar y llinell 4, dwi'n wedi ychwanegu y llinell ar gyfer yr dillyngiad o'r cod tadiad fan yma. Ac wedyn, beth dwi'n eisiau i wneud yw, dwi'n eisiau i rhedeg yr cymwysiad hwn i mewn yn y bygellau eraill hefyd. Nid yn unig i mewn yn y bygell lle mae'r ffeil hwn yn bodoli. Felly, beth gwneud yw ar y llinell 15, dwi'n wedi ychwanegu ffothiant newydd i get the current working directory i gellu yr plygell gwythadol cyfredol ac wedyn i aseinio llwybr i'r plygell hon i mewn yn yr amywolyn, y doler cyrdir neu plygell cyfredol ac wedyn i allbynnu neges mae'r plygell cyfredol yw ac wedyn i arddangos yr llwybr o'r plygell cyfredol ac wedyn dwi'n eisiau i dolenni trwy'r ffeiliau i mewn yn plygell gyfredol yn ytrach nag plygell o lle mae'r ffeil hwn yn bodoli oherwydd hyd yn hyn os ydyn defnyddio yr ffothiant hwn ac wedyn yr gwahanol hwn sef base name oddi wrth yr ffeil yn y prif lythrennau i mewn yn y tanlleill ac mae'r ffeil yn y prif lythrennau i mewn yn y tanlleill yn cynrychioli y llwybr o'r ffeil y cod tadiad cyfredol ac wedyn trwy'r defnyddio ffothiant base name ydyn yn gallu yr holl llwybr o'r ffeil yn uchod i'r enw o'r ffeil eu hunain, sef yr llwybr o'r pregell o'r ffeil ac wedyn ydyn yn ei trododdi i mewn yn yr ailododwr ar gyfer yr pregell. Nawr, yn lle o hynny, ydyn yn defnyddio yr gwerth dychwelyd oddi wrth yr ffothiant i gellu llwybr o'r pregell weithredol cyfredol ac wedyn nawr ydyn yn ei asynnu mewn yn yr un gwrthrych doler dir ac wedyn i dolenni i mewn yn y pregell hynny. Felly nawr, dwi'n yn gallu arddangos hwn os dwi'n yn achub y ffeil ac yn ymadael fel hwn. Nawr, i mewn yn yr ffeil cyfredol, os dwi'n yn rhedeg y grymyn PHP ac wedyn single dot ac wedyn y blaen slaes ac wedyn yr enw'r o ffeil oherwydd mae'r single dot neu'r dot unigryw neu
unigol yn cynrychioli plicell cyfredol, felly ac wedyn yn rhedeg blind slice, ac wedyn edrych o'r ffordd fan hwn. Felly nawr ydyn yn rhedeg mewn yn y plicell lle yma'r ffeil yn bodoli, ond nawr os ydyn yn newid i'r plicell arall, enghraifft i'r hwn fan yma, ac wedyn nawr, os ydyn yn restri yn gweithio o'r plicell, nawr mae gyda ni yr ffeilau ar gyfer y tudalen wefan gwahanol gyda'r rhifau 5 i'r 8. Nawr, os ydyn eisiau i'r rhedeg yr un ffeil o'r blaen, mae angen i ni i defnyddio dwbl rhan y tanod fel hwn, ac wedyn blind slice, ac wedyn y plicell lle mae'r ffeil cod tadiad yn bodoli, sef concathtmlphp, ac wedyn blind slice, ac wedyn yr enw'r o ffeil fel hwn. Ac wedyn ydyn nhw'n gallu pwyso ar y botwm ddodiad. Nawr, maen nhw wedi cyfrweithio ar pedwar ffeil gwahanol. Nawr, os ydyn yn fodrwyo i'r plicell, ar hon fan yma, nawr mae gyda ni yr ffeil tudalen wefan newydd gyda'r enw concathtmlphp.html. Nawr, os ydyn yn ei clicio arno fe, fel hwn, nawr mae gyda ni yr pedwar ffeil wedi ei gytatodid mewn i'r un tudalen wefan, sef yr un fan yma, gyda'r cymhwysiad o'r pedwar ohonynt mewn yn yr un ffeil. Ond dwi'n canfod y fod hon yn weddol anghyfleus, oherwydd mae'n agraid arfmant i mewnbynnu yn llythrennol yr rhywbr i'r plicell lle mae'r ffeil hwn yn bodoli. Beth dwi'n yn gallu gwneud yw i symud neu i gopio yr ffeil cod tadiad mewn yn y plicell lle dwi'n yn gallu gyrchu arnynt oddi wrth unrhyw lle mewn yn y cyfundrefn ffeil. Felly os ydyn yn achbynnu gwerth mewn yn yr amrywiolyn amgylchiad, sef $, ac wedyn mewn yn y prithrythennau path ac efo rhywbr lle mae'r cregyn bell yn chwilio neu edrych ardynt i ymgeisio i canfod yr gorchmynion lle ydyn yn ei mewn mewn yn cymell gorchmyn. Felly nawr, dyma'r rhywbr lle mae'r ydyn yn archwilio ac efo'r ffeiliau i rhedeg. Felly dwi'n yn gallu gweld fan yma mae gyda ni eich, users, blind slice administrator, blind slice bin. Felly dwi'n meddwl mae'r plicell hynny lle delfodol i gopio yr cod tadiad ar gyfer yr concathtmlphp. Felly dwi'n gallu gwneud hynny trwy mordio yn ôl i'r plicell fel o blaen, fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu rhedeg y cychymyn exp i copio neu i deiblygu neu deiblygio y ffeil concathtml.php i mewn i'r tilde sydd yn cynrychioli yr plicell cartrefol ar gyfer y defnyddio cyfredol, sef fan yma yw users, blind slice administrator, ac wedyn dwi'n mynd i copio hynny i mewn i'r plicell bin, fel hwn. Nawr, os ydyn yn rhestru yn cymhwysiad i mewn yn y plicell bin, fel hwn. Felly, dyma'r cymhwysiad. Nawr, os dwi'n yn symud yn ôl i'r plicell o'r blaen, sef yr un fan yma, ac os dwi'n yn rhestru cymhwysiad i mewn yn y plicell hwn, os dwi'n nawr yn dileu yr ffeil creuwyd o'r blaen i mewn yn cyfrwaith o'r blaen, fel hwn. Ac wedyn nawr, dwi'n gallu rhedeg y ffeil fel hwn, PHP, ac wedyn tilde ar gyfer y cartref plicell, ac wedyn blind slice, ac wedyn bin, ac wedyn concat
html.php ac nawr dwi'n yn gallu redig yr un gorchymyn hwn sef tilde /bin /concathtml.php unrhyw lle i mewn yn y cefngrefn fel trafod dwi'n yn rhedeg hwn fel y defnyddio'r administrator ac dwi'n yn gwneud hyn holl amser pan dwi'n yn defnyddio y cyfrifiadur hwn i mewn yn y cefngrefn o Windows. Felly nawr os dwi'n unwaith eto yn pwyso ar y botwm dodiad i rhedeg y gorchymyn hwn, nawr mae'n wedi swynhwero y 4 o'r ffeiliau HTML. Nawr os ydyn yn rhestru cymwysiad o'r bygiad hon, fel hwn, nawr mae gyda ni yr ffeil HTML newydd concathtmlphp.html. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r cymwysiad hwn yn wedi wastadol i'w gyfrannu ar-lein ar yr cartwfa ar-lein GitHub. Felly dwi'n mynd i dychwelyd i'r bygiad o'r blaen fan hwn, sef i mewn yn bygiad ar gyfer yr taflen fan yma. Felly, cyn gyfrannu ffeiliau ar-lein ar yr cartwfa ar-lein, yn gyntaf mae angen rhaid i mi i greu cartwfa lleol i mewn yn yr cyfrifiadur lleol, i mewn yn y bygill cyfredol ar gyfer y cymwysiad ar gyfer y taflen, sef yr un fan yma. Felly, yr un gallu gwneud hynny trwy rhedeg y gorchymyn yn gyntaf git ac wedyn init ac wedyn namin b ar gyfer branch neu cangen ac wedyn mae angen i ni ar gyfer GitHub i ambenodi y cangen gyda'r enw main neu prif i mewn yn y bach llythrenau fel hwn. Felly os ydyn yn gwneud hyn fel hwn, felly nawr ydyn yn wedi creu yr cartwfa leol a dyna ni yn dechrau gyda'r llawn atonod fan yma. Wedyn, mae'n angen rhaid i ni i ychwanegu y ffeilio i mewn yn yr cartwfa leol. Felly, cyn hynny, mae'n angen rhaid i ni i benderfynu pa fath o'r ffeiliau mae'n angen rhaid i ni i'w anwybyddu. Ac erbyn hyn, ydyn gallu creu yr ffail gyda'r enw dot ac wedyn git ignore neu git anwybyddu fel hwn. Ac i mewn yn y fe, ydyn yn gallu mewn ysod y patrymau o ffeiliau i'w anwybyddu. Fel enghraifft, os ydyn eisiau i anwybyddu ffeiliau gyda'r awdodiad o'r A neu O, felly mae'r rhai yn arfol yr deuolion ffeil cyfamserol pan ydyn yn eisiau ei gybyderu oddi wrth yr codtadiad fel rhaid gan ni ec neu ec ychwaneg ac yn y blaen. Felly ydyn yn gallu anwybyddu y ffeiliau cyfamserol hyn, neu hefyd yr ffeiliau gyda'r awdodiad SUP neu SUO, oherwydd mae'r SUP yr ffeil ar gyfer y swap neu y ffeil drwcio, lle ydyn yn cyfnewid gyda'r data ar gyfer yr adolygydd, enghraifft y ddim neu fai. Ac hefyd, i mewn yn yr cymwysiad hwn, dwi'n eisiau i anwybyddu unrhyw ffeil sydd yn dudalen wefan, fel hwn, oherwydd mae'n rhain yn cael ei defnyddio fel yr ffeiliau cyfamserol ar gyfer yr prawfholiadau neu testing. Ac hefyd, dwi'n eisiau i anwybyddu unrhyw ffeil sydd yn terfynu gyda'r awdodiad y de, log fel cyfnodiadau, ac hefyd TMP neu temp, ffeiliau sydd yn cyfamserol, ac wedyn ffeiliau sydd yn terfynu gyda'r arwyddnod tilde fel hwn, oherwydd mae'r rhain yn arfrol ffeiliau sydd yn cyfamserol. Ac wedyn nawr os dwi'n yn ychydig ffeil hwn ac yn ymedal fel hwn, nawr mae gyda ni ffeil git ignore fan yma.
Wedyn, yn ychwanegol i'r ffeiliau rydyn ni eisiau I anwybyddu, mae angen rhaid I ni ar gyfer yr cartwfar ar-lein I creu y ffeiliau eraill ar gyfer y cartwfar, fel enghraifft yr ffeil gyda gwybodaeth ynglyn â'r trwydded ar gyfer ei defnyddiad, ac hefyd yr darllenwch fi ffeil yn gyda'r gwybodaeth ynglyn â'r ffeil ac ynglyn â'r cymwysiad, ac hefyd yr ffeil ar gyfer y cofnodiad o'r newidiadau I cofnodi y newidiadau I mewn yn datblygiad o'r cymwysiad hwn. Felly yn gyntaf dwi'n mynd I greu yr ffeil ar gyfer y trwydded, sef yr un gyda'r enw yn y prif rhywlen license.md, gyda'r MD yn cansioli y geiriau Saesnig markdown, sydd yn defnyddio yr ffurfiodaeth o'r nodi I lawr yr adongosiad o'r geiriau, o'r destun. Felly, dwi'n mynd I gyntaf yn deiblygio neu copio, ac wedyn I lido mewn trwydded fel hwn. Dyna fe. Rydyn ni'n defnyddio trwydded MET, sydd yn caniathau eraill I defnyddio yr cymwysiad hwn ac hefyd y codtadiad trafod does dim unrhyw warant ar gyfer y cymwysiad hwn. Felly dyma'r ffeil ar gyfer y trwydded fan yma. Nesaf mae angen I ni I creu y ffeil ar gyfer y cofnodiad o'r newid, neu newidiadau. Mae'r hwn gyda'r enw changelog fel hwn. Felly yn gyntaf dwi'n mynd I defnyddio iaith ffurfiodaeth o'r nodi lawr neu markdown. Felly mae'r unig stwnch fan yma yn cansioli yr peniad gyntaf, sef y peniad mwyaf fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd I ychwanegu yr adran ar gyfer rhestro beth I wneud fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd I ychwanegu yr dillengad gyfredol, sef yr un yma gyda'r rhif dillengad o dyddym 1, ac wedyn y dyddiad heddiw. Ac wedyn llinell ynglyn â'r dillengad hwn, sef enghraifft yr dillengad cychwyniedig fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd I ychwanegu yr eitem neu doddiad I mewn yn y dillengad hwn. Dwi'n mynd I ychwanegu rhywlen A. Dwi'n mynd I dweud yr ymrwymiad cychwyniedig fel hwn. Ac dwi'n meddwl mae'r hwn yn digonol. Ac wedyn dwi'n mynd I ychwanegu darllenwch fi ffeil fel hwn, sydd yn cynnwys gwybodaeth ynglyn â'r cymwysiad hwn i'w cyfrannu gyda'r defnyddiau eraill o'r cymwysiad hwn. Wedyn, yn y unfodd, rydyn ni'n dal yn defnyddio yr ffurfiodaeth o'r markdown neu nodi lawr gyda'r unig stwnch yn cansioli yr prif peniad. Felly, fan yma rydyn ni'n mynd I mynosod yr enw o'r taflun, sef concathtmlphp. Ac wedyn, gyda'r ddau stwnch fan yma, rydyn mynd I mynosod yr praniad ar gyfer yr uwch olygfa. Felly, yma'r uwch olygfa o'r cymwysiad hwn yn cymwysiad
ysgrifennwyd mewn yn iaith raglenni PHP sydd yn gytatodi y cymwysiadau o'r cwrdd o'r bob un o'r ffeil HTML mewn yn yr plicell cyfredol mewn yn yr un ffeil gyda'r enw concathtmlphp.html ac wedyn rydyn gallu ychwanegu y rhaniad ar gyfer y trwydded fan yma ac mae hwn ddim ond yn cyferio yr defnyddiwr hyd at cyswllt ar gyfer y ffeil trwydded creuwyd o'r blaen. Felly mae'r llinell hon yn dweud mae'r concathtmlphp yn defnyddio'r trwydded MET sydd yn ei cyfrifiadur trwy clicio ar cyswllt fan yma. Felly mae'r cyswllt fan yma mewn yn yr cyfrifiadur ongl. Felly mae'r fodd hwn, fodd o'r mewnwysod y cyswllt HTML mewn yn fel markdown. Felly gyntaf mae angen i ni mewnwysod y destun mewn yn yr cyfrifiadur ongl fan yma ac yn uniongyrchol ar yna mewn yn y cyfrifiadur crwn mae angen i ni mewnwysod yr cyfeiriad neu y llwybr ar gyfer yr tudalen fan yma sef yr URL y cyfeiriad ar y rhongryd ar gyfer y tudalen fan yna mewn yn y cyfrifiadur crwn. Felly nawr os ydyn yn ychyb y ffeil fan yma ac wedyn i rhestru cymwysiad a dyna ni. Nawr rydyn gallu rhedeg y gorchymyn i ychwanegu y ffeiliau hyn mewn yn yr cartwfa leol heblaw yr ffeiliau sydd yn cydgymaru gyda'r patrymau mewn yn yr ffeil .gitignore i'w hanwybyddu nhw. Sef y ffeil neu ffeiliau enghraifft os rydyn yn arddangos unwaith eto a cymwysiad mewn yn .gitignore fel hwn sef rydyn mynd i hollol anwybyddu unrhyw ffeil sydd yn diweddu neu terfynu gyda'r oldodiad o'r .a, .o, .sup, .suo, .html, .log.temp neu tilde. Felly nawr os yna'n gallu rhedeg y gorchymyn git add neu ychwaneg ac wedyn dot fel hwn i ychwanegu popeth oddi wrth yr pregell cyfredol fel hyn. A dyna ni. Nawr rydyn yn gallu ymrhymio newidiadau trwy mewnbynnu y gorchymyn git commit na'n m ar gyfer y sylweb ac wedyn mewn yn dyfynodiau sylweb sef yn gyntaf rhif o'r dillyngiad dyddym 1 ac wedyn y dyddiad heddiw sef flwyddyn 2024 mis Hydref ac wedyn yr degfed ar hugain ac wedyn rydyn yn gallu ychwanegu sylweb fel enghraifft initial commit fel hwn a wedyn rydyn yn gallu pwyso ar y botwm dodiad. Nawr mae angen rhaid i ni mewnwysod manylion ynglyn ar yn gyda fy e-bost ac hefyd fy enw. Dwi'n gallu gwneud hyn yn hollfidol ar y cyfrifiadur hwn neu yn unig ar gyfer y taflen hwn. Dwi'n mynd i gwneud hyn mewn yn y taflen hwn. Felly yn gyntaf mae angen i ni rhedeg gorchymyn sef git ac wedyn config ac wedyn user.email fel hwn. Ac wedyn pwyso ar botwm doddiad. Ac wedyn yr un peth ar gyfer yr enw o'r perchnog o'r taflen hwn sef git config user dot name neu enw fel hwn ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad unwaith eto. Ac nawr, unwaith eto, yn gallu rhedeg gorchymyn gyd i ymrymo
newidiadau, sef git commit namin m, ac wedyn y sylweb gyda'r manylion ynglyn ar yr rhif o dillygad, ac wedyn y sylweb hefyd ynglyn ar y dillygad hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. A dyna ni. Ac nawr, os ydych yn rhedeg ac archymyn git ac wedyn ref log fel hwn, ydych yn gallu gweld yr hanes neu rhestr o'r ymrwymadau mewn yn y git ar gyfer y cadwfa leol fan yma, ar gyfer y taflun yma. A dyna ni i gyd, ar gyfer yr taflun fan yma, mae gyda ni dim ond yr un ymrwymiad hyd yn oed. Nawr, ydych yn gallu ei wthio i fyny i'r GitHub. Ond, yn gyntaf mae angen rhaid i ni i greu y cartwfar ar-lein. Felly, yn gyntaf mae angen rhaid i ni i llofnodi mewn yn yr GitHub, a wedyn i dewis ar y botwm fan yma, ar y ochr chwith, ar gyfer yr cartwfar newydd, neu new fan yma. Felly, dwi'n mynd i clicio arno fe i creu cartwfar newydd, gyda'r enw sef yr concathtmlphp fan yma, ac wedyn dwi'n mynd i mewnbynnu y disgrifiad. Ar gyfer hyn, dwi'n mynd i'w deblygio neu copio yr disgrifiad oddi wrth yr ffeil y darllen o fi neu readme, ac i'w gludo mewn fan yma, sef mae'r concathtmlphp cymhwysiad sydd yn gytatodi yr cymhwysiad o'r corff neu body mewn yn pob un o'r HTML ffeil mewn yn y pregall gyfredol mewn yn yr un ffeil. Ac wedyn, ar gyfer yr gosodiadau eraill, dwi'n mynd i'w gadael nhw, heb cyffwrdd â nhw o gwbl. Sef, enghraifft, ynglyn ar cyhoeddusrwydd, dwi'n mynd i adael hwn yn gyhoedd yn ytrach nag anghyhoedd, ac gyda'r eraill, dwi'n mynd i'w gadael nhw yn gymwys fel hyn, ac wedyn i clicio ar y botwm i greu y cadwrfa. A dyna ni, nawr ydyn nhw'n gallu rhedeg y gorchmynion fan yma. Sef i mewn yn yr un pregall o'r cadwrfa leol i rhedeg y gorchmyn i ychwanegu yr gwreddyn neu origin angos bell ar gyfer y cadwfal hwn, sef y cyfeiriad ar gyfer y cadwfal angos bell, sef ar-lein. Felly mae'r gorchymyn hwn git gwagle remote, gwagle add neu ychwaneg, ac wedyn origin neu gwreddyn, ac wedyn y llawn wahanol, ac wedyn double blind slice, ac wedyn github.com, ac wedyn blind slice, enw gyrrydd o'r GitHub fan yma, ac yn blind slice, a wedyn yr enw o'r taflun, sef concathtmlphp.git, gyda'r ôl dodiad .git fan yma, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fan yma, ac wedyn nesaf mae angen i ni i creu y cangen, sef git branch namin prif lythren M, ac wedyn yr enw'r o cangen fel hwn, yr un fel o'r blaen, sef main neu prif, ac wedyn ar botwm dodiad, ac wedyn mae angen rhaid i ni i wthio i'r cadwfa angos bell, sef git push namin yw yn y bach lythren ar gyfer user neu defnyddiwr, origin neu greddyn, ac wedyn y cangen main, ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni. Nawr, yn ôl ar yr cadwfar angos bell, os ydych nawr yn clicio ar y gyswllt fan yma, wedyn ydych chi'n gallu gweld
ffeiliau fel o'r blaen nawr wedi ei gwthio ar-lein I mewn yn cartwfa angysbech. Os ydych chi'n clicio ar enghraifft yr cyswllt fan yma I mewn yn yr ffel dadleuol fi fan yma ar y cyswllt fan yma, felly nawr mae'n addangos y trydded ar gyfer y MET ac nawr os ydych chi'n edrych I mewn yn y cod tadiad ar gyfer y cymwysiad sef y concathtmlphp, felly nawr mae'r y cod ar gael ar-lein hefyd. Felly, dyna ni I gyd ar gyfer fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darllenglod yn defnyddiol. Peidiwch ac anghofio I tanysgrifio ac I hoffi ac I gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch ansaf ac yn iach a hwyl.